live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live! Long live, long live! Pushpanta Palace o sipai five star hotel khai manglak! Long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Long live! Long live, long live! Long live! Long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! TCF long live! Long live, long live! Jotono hambai joto media rokno, chini Pushpabonto je place no swbainai, abono destroy khlainai je aro five star hotel khlainai hwnmani, abo sudu chini Tiprasani bagwi ya, chini Tripura basi jotoni bagwino hamya abo. Tangwi hwnkha hwnkhe kaisa heritage, kaisa oitijjo baji bahi, chwng abo hai building rokno chwng abo sorkarni samung abono meramot khlainai, abono kaham khe narwknai, siri sitini bagwi narwknani dorkar. Kintu chwng nukjago, agibo nukjago, chini Tripura rajyo o hwnkhe sompurno biporit khlaijago. Chini ektar por ekta chini raj amalni jeta heritage building hindi, jaga hindi, jeta oitijjo baji, bahi abono swbai hai ekeba bumung swlai khibijago. Chwng nukha agi BM no swbai IJM khlaijakha, Astobol no swbai Vivekananda no swnamjakha, abo hai khe kwbangma mari chini parani bumung, kamini bumung porjonto swlaijagwi khlaijakha. Ang obono sanani muchungo, enough is enough. Chwng tei achugwi tongliya, chwng tabuk o jagao chwng kunu motei chwng a jaga five star hotel ya kunu phano khlainani rwya, chini abo je tongmani abo hai kheno ma tonnai, chini history khe chini heritage je building abono abo hai kheno ma tonnai. Karon chwng chini history chini oroni tei swkamani nailiya. Ang somogro rajyobasino kuno jati dhormo ya jotto palkhe omoni birude awaj tisanani bagwi ang koio.